university ko to karanse buna barai ko to atebete iga university tariege oski gose nasari okogenda otereka sigiti na ende ontaketaba Kenya bamanyanga njiru mu accountant manyete hali ya uchumi ire Kenya bon na kitu ikaranse tubuna barai tuchiete university in fact ujiyo gosugumege ndabu tana guika university gotanda santi university bula korekana angabono abana mbabeta admitted goche university bagocha gosomera chi facility echi egere tonyora maguru tokubekere budget ye university ya Nyamira ebe kwela ini egeko ya Deza University ongoing omuntu abanye totebinga gutuira mugundo asutarochie 100 million to hanse kwake kamago emyaka nerengera atuire kwagacha a teaching and referral hospital gabwa soko totebia ka tumanye kwanza gosomia a faculty of medicine. That is a killer of the dream ya Nyamira Konyore University na ende jasai aturusilio egera Konyore University na ende ontagete kole mi abantu baitu Nyamira inga onye na voto ko chikokola eserikali eire chi decision igoro yo amagendera raito enchereria asitumanye tebu ya kabisa ingeritari decision paka iga na akwanire n'abateneri be University ya Kisii na akwanire n'abateneri be Ministry of Education na bagotebanga bamanye tibintebi tokukwana igoro ye university, which is the correct position. And I'm assuring abantu ba Nyamira buna a decision as a university which covera a decision yeyige which agosokibwa ne Commission of University Education a week ye kerona akulire ne constituency yane nko atore a Commission of University Education ne notice nga ebi korubya koletwe byobo jinyeru alikia abanyorwe represent yale ngo bira associated inga a university esimekwe kiabonyo mamincha na machiko ne iratiberi ebekire yokobeka chi university ya sense esa uliyama ngana ali akole tuko na njiru mu wakili nko batay for free be distance ne site yejo mbere enterera ekeroba baratebe nga university yebera aliya egeko era batebe bo lyo university yo igeko eda kutini esaliwe egeko ere bakororekananga igoba igwerete tari president egeko president kwane tikende kirigali na majambasi ali are ngoko lebintu biria aigwerete majambasi ali tasabeti university egeko university gego sabuna maliko majambasi ali ta wanchirwa ko represent na kubolia ebintu bya Nyamira ne bwate elected leaders to ikaranzire to arura our recommendation tukanyete uamuzi ya Commission for University Education nchekera aba gwesi mugirango banjorete ekerona yegete bunge na etwe buku ngatebu ngatiana ruanirire katiba yense na machikense ne serikali ya Kenya na ara yingenderete kokora bintu biru yakora tukiabo nyoru tibiri bintu byanjira samachiko ne bintu byobosoku abagusito gwenerete gosoka tengengi tusaba mabira egeko gere tworo getie pikiche mbesana ase eziara ye president.